Danmarkimi Venstrep naalakkersuisui ullumi ivertinneqarput. Venstrelli naalakkersuisuutitaqarnerani Kalaallit Nunaannut tunngassuteqartunut ataatsimiititaliami siulittaasuuffik nunatta annaaratarsinnaavaa. Aarleqqutigisinnaavarput siulittaasoqassasugut Grønlandsudvalgimi Dansk Folkeparti Kommuninngaanniit. Ataasinngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Venstret ikinnerussuteqarlutik naalakkersuisuutitaqalerneri nunatta Folketingimut ilaasortaatitaannut isumallualersitsilerpoq. Folketingimili siulittaasuuffik nunatsinnut pingaaruteqarluinnartoq partiit talerperliit piumasarilerpaat. Nunatsinnit qinigaatitaasut sunniuteqarnerusinnaapput. Sapinngisamik suliniutiminnik tunuliaqutserneqarnissartik annertunerpaaq ujarumallugu suleqatiginnikkumassuseq isumaqatiginniarsinnaassuseq sakkugisariaqassavaat. Taannalu isumaqarpunga neriulluarnartuusoq apeqqutinut nunatsinnut tunngassuteqartussatillugu uagutsinnut assorsuaq iluaqutaasassaaq. Aammali naalakkersuisunngortut 17-iusut uku Held og lykke med dit arbejde. Isumaqatiginninniarneranni aarlerinartoqarpoq. Tupaallaatiginngitsuunngilara ullumikkut ataatsimiititaliat inissitsiterniarnerani isumaqatiginninniarnitsinni naalakkersuisuutitaqartukkormiut Blue Blockit Kalaallit Nunaannut attuumassuteqartut ataatsimiititaliami siulittaasuuffik namminersorneq tigummiumagaat. Tamannalu Folketingimi ilaasortaaqataasup tulluarsorinngilaa. Som formand, så er man jo også med til at sætte en dagsorden og med til at Siulittaasutut suliassanik pingaarnersiuisoqarsinnaavoq, nunatsinnilu sulianut pingaaruteqartunut sunneeqataasoqarsinnaalluni, ajuusaarnarpoq kalaallimik siulittaasoqarani qallunaamik siulittaasoqassappat. Siulittaasuuffillu annaaneqassappat, sunneeqataasinnaaneq annaaneqassaaq. Ilungersunartutut isumaqarpunga nalilerneqartariaqartoq kalaallit issiasuutitaat tassani siulittaasuuffimmi tigumminnginnittussanngussammat siullermeertumik. Tamannalu aamma naalakkersuisooqatigiusut oqariartornerat Kalaallit Nunaannut tunngatillugu isumaqarpunga erloqinartuusoq. Partiit talerperliunerit siulittaasuuffik tigussappagu Dansk Folkeparti siulittaasuuffimmik tigusissasoq ilimagineqarpoq. Blå Blokit taassuma Kalaallit Nunaata ataatsimiititaliani tunngassuteqartuni siulittaasuup tigumminniinniarnera ilimagaara Blå Blok suleqataasuni Dansk Folkepartikkuni kissaatigineqarsimassasoq. Aammalu aarleqqutigisinnaavarput siulittaasoqassasugut Grønlandsudvalgimi Dansk Folkeparti Kommuninngaanniit. Folketingimili ilaasortat suli sunniuteqarsinnaanertik qularutigininngilaat. I og med, at man skal ud og søge et bredt samarbejde og Naalakkersuisut anguniagaqarnerminni suleqatissarsiortuartussaammata iluaqutigissavarput, aamma naalakkersuisut tunngaviusumik isumaqatigiissutaanni kissaatigut ilanngunneqarsimammata sunneeqataalluarsinnaavugut. Nunanit allanit nutaarsiassiilaassaagut. Grækenlandimi aningaaseriviit ullumimiit matoqqatinneqalerput. Aningaaseriviillu imaarutinnginniassammata inuit aningaasanik annerpaamik ullormut 60 euronik tigusisinnaanerat killilerneqarluni. Tigusiniartullu ernumapput. Να πάνε στο διάλο τους. Aqagu nakorsaatissiniarnissannut 20 eurot pisariaqartippakka. Kisianni tigusisinnaassanerpunga aningaasaqarnerluni. Kiallu aningaasat utertissavai? Isumaqarpunga akisussaasut tamarmik qunnersuarmukartariaqartut. Allalli ernumannginnerulaarput. Θα πάρουμε, δεν υπάρχει περίπτωση να τα χάσουμε, αλλά Nalunngilara aningaasaatigut tiguimaarigut, aningaasallu annaanaviarnagit. Kisianni qaqugu taava tigussavagut? Aningaasat tigunissaata tungaanut suut inuussutigissavagut? Nunat tamat akornanni aningaasaateqarfimmut Den Internationale Valutafondimut akiitsut aqagu marlunngornermiit naafferartumik akilersorneqartussaagaluit akissaqartinneqanngitsut grækerit naalakkersuisui ilisimatitsipput. 1,5 milliard eurot aqagu akilerneqarnissaat isumaqatigiissutaasimagaluarpoq. Ingerlatseqatigiiffik KNI A/S ukiut qulit ingerlanerini aatsaat taama sinneqartooruteqartigisoq pisortaaneq Peter Grønvold Samuelsen ilisimatitsivoq. Sinneqartoorutillu akileraarutit sioqqullugit 86 million koruuniullutik. Sinneqartoorutit amerlanerpaat Polar Oilimit isertinneqarput. Suliffeqarfiummi siorna ikummatissanik imerpalassunik pilersuinikkut angusai 62 million koruuniupput. Ukiumi naatsorsuuteqarfiusumi 2014 15-ip naanerani KNI 912-inik sulisoqarpoq. Timersornerup silarsuaanut saariarta nunatsinni maratonimik pissartanngorniunneq Aasiaat Midnight Sun Marathon ingerlanneqaqqammerpoq. Arpaqataasullu nuannisarsimasut aaqqissueqataasoq unnersiorpoq. Ja, kattornannguaq allalerpusi pissangavit? Naa, pissanganngilanga, asuli ingerlarusaannginnarniarlunga aalajangernikuugama pissanganngilanga anguniagaqannginnama. Aamma taarsissukunnanngimmatigut seqineq kaaviinnarmat tuaviornianngilanga. Qanoq ingerlavisi ukioq manna? Silaqqissiooqaagut. Aamma sila eqqorluarparput, aamma arpattut nuannisaaqaat. Nunatsinni maratonimik pissartanngorniunnermi peqataasuni 189-iusuni 12 42 kilometerimut allatsissimapput. Sinnerilu takissutsinut naannerusunut agguataarsimallutik. Kattornannguaq allalerpusi pissangavisi? Uanga pissangaarnerpunga massakkut. Arpattussallu aallakaaginnaqaat. Februarimi sianerfigitippugut Aasianni maratonip aaqqissuunnissaanut GM-iusinnaannginnersoq paasiniaaffigineqarluta. Saaffigineqarnerput qujarullugu tiguarput. Taavalu Aasianni ukioq manna Grønlandsmesterskabiunissaa akuersissutaammat tamanut siuarutiginikuuarput Aasianni Grønlandsmesterskabi takisumik arpannermik ingerlanneqassasoq, tassuuna 42 kilometerimut Grønlandsmesterskabeqarpoq maani. Angutit maratonnernerani Frederik Petersen Ilulissaneersoq Kalaallit Nunaanni pissartanngorpoq atorlugit 3 timit 25 minutsit 6 sekundillu. Arnani ukioq manna maratonnernermi pissartanngorpoq Ajaaja Rosing Aasianninngaanneersoq atorlugit 4 timit 7 minutsit 7 sekundillu. Halvmaratonimi angutini Carl Peter Christensen Aasianneersoq ajugaavoq arnanilu Maria M. Berthelsen Nuummeersoq ajugaalluni. Qanorooq naatinnagu aqagumut silamik ilimasaarut takuteqqaalaassavarput. Qaanaap eqqaani nuianerussaaq tallimat missaanni kiassalluni. Nunatta sinnerani aallaqqaammut silagissaaq seqinningaatsiarlunilu. Sumiiffinni putsertarsinnaalluni. Ullup ingerlaneranili kitaata qeqqaniit kujataata kitaanut ingerlaartumik nuisseriartulissalluni. Unnukkut Upernavimmiit Nuup tungaanut nuiassaaq sumiiffinni tamani arfineq-marlunniit 18-init tikillugit kiassaaq. Putsertarneranili issisiut 0-ip tallimallu akornanniissalluni. Ullumi nutaarsiassaatigut tamakkuupput, aqagu nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi.